Halleluiah. Amen. Pasian hehpihna tawh Topa'n thupha hong pia in ah, tuni kha thak i pi masapen ni ah, US ah khualzin zinsan U Za Lun zong kitat tak hong tung. Thupha tawh hong pai hong ciah kik ahih man Topa tung mah ko hang. Bek tham lo in tuni in ah Nu Nuam zong hong kikhawm zo mengmeng nawn lo in ah, a mit operation bawl khin sang ahih ciang, zatui nuh teng tawh ahih ciang hun ngah lo ahih ciang in ah, tuni zong Nu Nuam hong suak kik ahih ciang Nu Nuam zong pawlpi min tawh welcome pia hang ei. Topa'n thupha pia in aw. Bek bang lut suk ciang a Philippine te mahmah sa kai ve ni ka. Philippine te na ni ka men man deih mahmah ahih ciang a, Nu Nuam pen kai pi ka ci na. Kien kei maw, Nu Nuam i sa mah tawh ci kei na. Topa'n thupha piaksak ei na, cidamna, cidamna thupha te. Ai le tuni in ah hong tung ding Nipi ni pen nute ni hi ta hi. Mother's Day mah te. Ina den ciang Zoland tang sungah, "Mother, how are you today?" cih tua editorial suang om ding hi. 1850 kim lai in ah Sen gam ah, Sen gam pen tua hun laitak tu bang dan hi lo ei ve. Khangto nai vet lo. I Zogam ah khuatate na na nungta lai ci ei ve. Tua man a amau an nek tui dawn ni haksa mahmah ta ahih ciang a, Sente a kimuh lian ciang bang tawh kiho hiam cih leh, an na ne na hiam? Hong gen kei ve. Have you eaten? Tua pen lungsim takpi tawh kicihna uh e. A nek nai kei takpi leh ei dan a, ei, cihna, keu la pah lian ina tua na ne na ni lo mau. A cih ta, have you eaten? A ne nai a cih leh, a nek na kei leh khat teitei leisak in nesak hamtang. Tuni hong Senten tua dan ahi ve. Tua man a Sente pongpong lamkim lam pam ah vak thau in an ne lo, tui dawn lo om om khol lo hi ci hi ve. Tuni in ah hong tung ding Nipi ni pen nute ni hi. Mother, how are you today? Nu aw, tuni na damdam hiam? I hopih nai kei leh nu a nungta laite na hopih ciat un. A nai gamla ci kei un la. Kong cih nopna, nu aw na damdam hiam cih ciang ah tua cih mawk i tua sungah i gen theih loh thu tampi tak om hi. Look at your mother. I nute en kik dih ni. Itna tawh hong huaina teng en kik dih ni tuni in ah. Ahih man tuni in ah i nuntakna sungah tuni in ah khangnote in ah i nu i pate a omna mun ah tuni in ah hih tagamte zong na hopih un. Damdam hiam cih mawk ding tua sungah khat teitei i nute i pate a ding bawlsak tua hanthawn tam ing cih hong gen nuam ing. Mai Nipi ni pen Sia Cin No in ah nute ni a ding hong zang ni ciang ah Sia Cin No zong pen lungdam mahmah, zani zong gen phapha kai ve, tuni mai Nipi nang hun dih mawk in ah nute ni ding ka ciah mah zong kipak hi. In Sia Zam in bel kei tua ni zong ut zong hel hi ve. Kei nute ni a hun zang a siam mahmah hi bong ci pong ngai ve Sia Zam in. Kei, kei, kei tua pen Sia Cin No mah dih pha dih ka ci kai na. A le tuni na bang gen nuam hiam cih leh, how to become smart Christian. A smart, SMART. Tuni pen niangpi nang ciam ni ei ve, ina siapa tuni hoih kei ve taw, nunga zong na puansilh pen kilawm pian ve taw. Facebook en ciang siapa pen kilawm peuhmah ci ei ve, kei nuam peuhmah kai ve. A cidang om lo. A cidang om lo ciang a, ina. Kei zong pen kei sun sam e, hih bang le lak hong tawh, hih pen ci zong. A kua pin zong, a smart hong star mate, ci na, kei sun sun sam. Mayang, lawmte na, kipuahna cih pen ei a ding kipuah hi hang. Midang ta ding kipuah hi cih ciang a. Ka lungdam pai ve. Ka lungdam, i zai lai ve. Kei a ding zen lo pi. Hong en ta ding na, khat pen kilawm hong sak khak leh. In tuni pen kipuah in, kipuah in thupi mahmah hi ve, ei a ding kipuah hi lo mate. Paunamtui khong a tul tul, a tul sawm sawm na zang zong a pen na a ding lo hi ve, lawm ta ding mate, lawm ta ding. Ei mei leng tuan pi ta ding, tua ciang i pawlpi ta ding, i kin le pam a ding kipuah hi zen hi ve, tua pen thupi mahmah hi ci. Tua gen nuam hiam, tua le smart. Mate. Mi nuntakna sungah a pong mahmah ceca cih khong, a smart mahmah cih khong i ut mahmah hi ve. Kei bang peuhmah pen cing hon a smart ngei lo hi. I lawmte na bawlung sui le siapa wen nang pen na tawm ci le khan na tung ci pahpah se ve. Kici pahpah se ve tua pen khen na nei peuhmah hi. Kitan khong le ve maw. Ci la khong hi. Smart cih pen bel kei lunggulh mahmah hi cih phawk ding deih hiam? Tuni bang gen nuam hiam cih leh, hih smart Pasian muhna i nuntakna sung ei Khristiante, i kha nuntakna, i leitung cilesa nuntaknate Pasian mi muhna, Pasian muhna a smart mahmah dingin Topa in hong deih hi cih i phawk ding deih hi hang. Amen. Pasian mi muhna le mi muhna kibang lo mate, mite muhna. Tutak kei bangte siapa bawi tu niang pong hiam aw, smart hiam aw ci leng, me khasak leng niangti bek mah hi hiang le. A dang teng peuhmah bel me ngah ngei ngei lo e maw. Ni ciang niangti pen ken mah lo ka tai ko. A hiang Pasian mi muhna kibang lo mate, Pasian na i nuntakna sungah i kha nuntakna, mite tawh kizopna, i sumpi piakna, i kikhopnate pen a smart mahmah dingin Pasian deihsak hi cih i phawk ding hi hang. Tua man tuni in la sungah bang ci hiam cih leh, Zawllai sungah, Zawllai kei in, ဆန္ဒတွေသမုဒ္ဒရာမကပေမယ့် ပိုင်ဆိုင်တာကြွယ်လို့တဲ့ အိုင်ငယ်လောက်ရှိတယ် ci. ဆန္ဒတွေသမုဒ္ဒရာမကပေမယ့် ပိုင်ဆိုင်တာတော့ ကြွယ်လို့အိုင်ငယ်လောက်ပဲရှိတယ် ci. I nuntakna sungah mate, i sanna pen mate, ngak tam lo ahi ve. Desire cannot match the reality. Desire cannot match the reality. A taktak i desire teng, i sanna teng in a tua i lunggulh pen, the reality pen, cikmah in a match ngei lo. Mate, tua i theih ding kisam. Tuni a i pen a hau leng ut lua mahmah, ahih kei leh i sanna pen သမုဒ္ဒရာမကဘူး. Mate, nak liat luai kei, ahi hang a, a taktak a i neih pen neu cik khat. Tuni in a i nuntakna sungah, Pasian mitmuhna i nuntakna sungah ken leng, kei pen bel, hih zah ciang, hih zah ciang Pasian a sem, ahi hang Pasian mitmuhna bangzah hi hiam cih tua ngaihsut ding deih hi hang. Tua ni a masa S, smart, SMART, S bang deih hiam cih leh, spirituality, i kha nuntakna, to grow in spiritually. Peter nihna a lian 3 a neu 18na sungah, grow in the grace and knowledge of our Lord Jesus Christ. Pasian hehpihna le amah theihna khangto un ci. Tua i khanto un thupi mahmah. Pasian hehpihna sung le amah theihcianna sungah na khangto un ci. Luka lian 2 neu 52na sungah i ciangin ah, Jesu Khazih pen a khantohna gen a, wisdom a cih ciang mental and intellectual. Tua ciang status cih ciang ah, amah i spiritual growth mate, a kha nuntakna. Tua ciang favor with God, Pasian maipha ngah ngiat. Tua ciang a favor with others, social growth hi ta hi ve. Midangte tawh a kikhopkhopna khangto mate. Khatna wisdom, status, a thumna favor with Pasian tawh, tua pen a kha nuntakna, a lina favor with others, social growth. Tua kitangsam. Jesu Khazih pen tua bang khangto ahi ve. Hih nam li tawh khangto hi. Tua leh tuni in ah spiritual growth cannot be measured by calendar. Calendar nung zong gen ngei, calendar time gen ngei ve maw. Hih kha lam sang i nuntakna pen calendar i tu, ka tapidaw suak khit zawh kum 50 bang pha ta veng aw. Jubilee bang la kei ta veng aw cih khawng. Cih khawng tua ciang a, ka kituiphum khit zong kum tampi tak hi ta ve aw cih khawng. Tua tawh kisai lo hih kha lam sang picinna pen. Mate, kha lam sang picinna pen. Inn lam ah nidang lai bang ci leng, tuni in ah, hih tapidaw suak kum 50 hi ta hi ci hi kei. Ahi hangin Pasian muhna hih i kha nuntakna tua tawh kisai lo hi ci. Calendar time tawh kisai lo hi ci. Tua i ciapteh ding thupi hi. Tua ciang a spiritual growth does not related to prosperity. Leitung nopsakna tampi khawng a neite khawng, sum le pai tampi a neite khawng, neihlam a nei tampite khawng pen in, hih pa pen mel a kha nuntakna nasia mahmah ei, picing mahmah ei kici kha hi hang, tua tawh kisai lo hi ci, kha lam picinna mate. Ei mite na khatvei ngaihsut ciang a thupha sang khempeuh pen, oh, Pasian thupha sang taktak ei. a kha lamsang mate, kha thupha nak sang nuam hi kici. A hiang Pasian muhna en leng tua pen dotna i cih cuai lo ai nge. Mate. Lau lo masi bu te pawl te ve. Tua ciangin ah spiritual growth does not lead to allegiance activities. Sia bang sem kei, upa bang sem kei ding, makai bang sem kei ding, i hana, tuni-in ah i kha nuntakna a kiteh ciang tua tawh kisai lo hi ci. Mate, khatvei nuntakna sungah, aw ka sia sep khit zawh, kum tua zah pha ta ngei, tui tua zah phum ta, mi tua zah kitengsak khin ta, cih bang dan, tua tawh kingai lo, kisai lo hi ci, i kha nuntakna. Tua leh tuni-in ah, The master key to spiritual growth is giving glory to God. Amen. Master key nung in zong gen ni master key. A kitehna. A master key pen bang hiam cih leh tuni-in ah to give back. Give back to God. Topa nangmah mantang o ci. Topa, i la siamnate, i thugen siamnate, i thungen hatnate, i neihsate Topa tungah i piak kikna pen tua pen bel spiritual growth a deih pen hi ci. Amen. Sangkah lai-in ah sum kitangsam zel a ciangin mi hong huh tampi tak om. Pawlkhatte pen hong pia, hong huh mah. Hong huh in tua pen bel kuamah na gen ken maw ci-in ah, Pasian tung bek a ci zen, tam pau nawn lo zen ai ve, sum lai khat tam pe ziau in ah ci ziau ai ve. En na pai na lungdam sing e na ci a va gen na ma pai na ma hi ci ziau ai, bang tung kawk ziau ai ciangin glory to God ci ziau ai ve. Pasian tungah lungdam ko hi ziau ziau ai ve. In tua pen ngaihsut ciang tua pen hi zen, hi zen sam ding maw, leitung kinungta lai a, a lungdam ko bek, a khial tawi khat bek tawh pai lo ding maw cih ngaihsutna om kei. Ahi hangah amau, the master key to spiritual growth is to give back glory to God. Pasian minthanna dingah i zat tua pen Pasian bek cihna hi tua pen. Tuni-in ah smart aina S a pen spiritual, mate, to grow in spirituality. Tua thupi ding hi cih tua a masa in gen nuam hi hang. A nihna M, maturity. Zin cit cin, a tetta, picinna, mate picin. Hih picing dinmun pen i tapidaw nuntakna sungah haksa mahmah khat ahi ve. Kei zong khat vei kingaihsun ziahziah le picing zo mahmah lo, tutan vei a bangci den nawn ka hiam? A sia bang sem kei, sia bang haw kei, hi zan bang cia. Khat vei picing zo nai mahmah lo. Ka kiset kikkik ciang maw, picing zo mahmah nai lo. Tua pen amah process na hi khiat. Vantung gam i tun ciang mah kipicing ding i pan. Paul in a cih dan mate. Tua le Hebru a lian 6 a neu 9 pan 12na sung en le hang. Tua sungah Hebru a lian 6 a neu 9 pan 10na sung en le hang. Remember the past ci. Beisa hunte phawkkikna. I picin nading na nuntakna sungah beisa hunte zong mangngilh dih lo. Phawkkik ding ci. Picinna nam khat hi ci. Phawk ding hiam? Pasian in ah beisa hun sungah na hihna na bawlna khempeuh ahi zongin ah mite a ding na sepsakna te khat na Pasian in ah mangngilh lo hi. Remember the past. A neu 9 pan 10 sungah mi. Tua ciang a nihna, a neu 11 pan 12na sung en le hang. Act on the present. Tu laitakin semkhia in, tu tak a tetta. Lametna, na lametna hong tun ma dongin lawptakin sem ding mate. Ei, tuni thu ngen in ah zingciang hong a ngen nawn lo cih bang i ngah mateng lametna bei lo a i nget tawntung ding tawh pen bel act on the present hi ci phawk ding hiam? Tua ciang a thumna bang hiam cih leh a neu 13, neu 12na, look for the future. Mailam bang pai ding hiam cih lametna tawh ngaihsun ding ci. Abraham in a nuntakna sungah Pasian i promise teng, Pasian in ah ama a ding a kamciam teng upna tawh vilkawm ngakkawm in om ciang, ni khat ni zat tun bang tuni in ah i nuntakna sungah tua teng i ngak ding tua pen maturity hi ci. Hi them thum cih khawng hi lo. I nuntakna sungah thungetna khat neih nak leh i ngah dong mah ngen ding. Lungdam kohna tawh ngak ding, ngen ding. I ngah ding dong mah tua pen maturity hi cih tua i phawk ding hi a. Ni khat lai in ah high school, mate, a thetan sang kahte ngaihsun leng, college, university kah ding ciang thetan tan 10 hong kul ta hi. Ei Kawlgam context tawh gen leng maw, tan 10 hong lo tawh mah college, tan 10 at least tawh hi lai ve. Hong ding college te ka tu kah ding. Tan 10 ciangciang pen bel siate hilh dandan a kigamta hi ve, ei gam bang ci leng mate. Siate in hih teng na bawl aw ing sa a cih ciang tua teng kibawl. Tua teng zing ciang keng aw ci leh siate cih dandan a na kibawl ahi ve. Ahi hangin tan 10 hong khin college, university a kikah ciangin bang om hiam cih leh tuate om nawn lo in. Ei assignment cih khawng pen, tua ciang a tenghansa khawng pen ei idea tawh a kibawl ta. Tua pen maturity. Tua i ngah nadingin ah tan 10 i hong kul, tan 10 i hong kul. Ko khua khat i lai in ah galkap lui khat in ah, Pa Huai, kei zong tama bel tan 5 khawng i ve galkap in ah. Kei zong lawmte in ah tan 10 phi ngei ci in ah, tan 10 phi pong na up veng aw ci. En tan 10 kiang ci ding mate. A min pen tan 10 phi ding ah kei leh tan 10 kia. Hi mawk tai ciang a, tan 5 khat in ah tan 10 phi ding, tan 10 kia ci min deih ci bong pan hi thei nawn lo hi ve. I cih nopna tuni maturity cih i gen ciang a, zincin, picing, picinna cih ciang a, nambat 1 pan 10 a tung pah veva pah hi lo a. Kah lei bang hi leh sik to ngiatngiat, cil to ngiatngiat. Tua pen zincin maw tetta, picinna tin kici hi ci phawk ding a. Tua sangkah lo gen kah leng, tua university kah khin ta, tua ciang a post doctorate khawng kah ciang a, tua pen siate'n tam gen nawn lo hi ve. Ei bang kah lai pen, ei dan a pen siate'n hilh kei ding cih pen, bangci de vasa dan a nute i an piak ngak den kei, tua dan thei lo. Siate'n paisuk ziau na, hih teng na hi ziau uh ci kha ven kah, kah lo bang tam zaw hi ve. Hih teng na bawl research bawl na ci, ei idea tho ding bek hi ta tho hi ve. A kah kik ciang tua teng, ei a teng va lak kei ding ci ta. Tua pen amau siate'n ah nang nu nang pa pen hih na level ah zincin tawh a tetta hi ta ci, hih lai a dingin ah, hih tekatu a dingin ah, hih doctorate a dingin ah, hih post doctorate degree a dingin ah pen zincin picing ta ci ci a hong muan ciang a tua bang na assignment hi ta leh. Siate dong tam kimuh lai kul nawn lo, ei ding lai bawl ta na, library research a kei leh a pualam pai na research kibawl, tua pen kha tai kei leh kal nih khawng ciang va lak kik in tua pen amau ei a pen zincin ta hi ci, tua hong lahna hi, zincin tawh tetta. Mate lai lam sai genna hi tua pen. Tua tu in ah a ka sa mu khat, a sem mi khat in ah, bawlung sui ngei kilkel lo khat a ka mu kikhat ngei ngei lo hi ve. A ka sa mu kikhat ding ciang in ah, bawlung ngei na nyuk ne a ka sa mu kikhat ding de, tai ne pi ne ne sung. Oh, pai ngei ding. Tua ciang in ah tan 10 hong ding ci a ka sa mu a kikhat tua na kikhat. Tu in ah World Cup point a tua tak i bawlung ngei te pen en leng, a bawlung a dai lu ci te en leng, amau zong tua lei na kimawl ngei teng mah nei maw kai ve. Hi pa, nidang lai na Sia Suan Khan Mang, Sia Ki Suan Khan Mang. Thei di ve, phin mu siam mahmah hi ve. Kizang ai ve mah pen. Bawlung zong a sui ngei lo hi bo mah pen. Ai a. Sia Mang no pen siam mahmah cia phin mut pen nak ti cia lo cia phit sa mu lian lian cia ngai na. Kizang mahmah se Sia Mang no phin mut a. Tua khat om hi ka thei maw. Sia Suan Khan Mang mate, nidang tona Sia Nang Pu tapa. In tua pen phin mut siam lo mahmah hi ciang a kizang ci khat om bek. Tua lo siah a taktak ci leng tua pen tai ne pi ne pai ding, bawlung a tui cong si ding, nei ding mate, zin ci di tai ve. Hun khat lai na PMS, PMC, Philippine Myanmar Christian Fellowship kimawlna bawl, a ka sa mi song 21 tak bawl kai bawl na. Lawmte na Sia Pa Huai pen hih kimawlna a ding na, a makai in seh ding ne ci kiseh, siate na seh ci mai ne. Tua kiseh. Tua kiseh ciang a bawlung kisai na. Amau bel kuaman zong Sia Pa Huai bawlung kimawl ngei ci zong tel lo, tel lo khol lo ding ngei. Tua le lawmte, ama simen singkan khat tawh amau hong kitawng dan kei na bang teng tua hi na. Tua le lawmte khat na, Ai, Siapa Bawi dong di ve ni, amah zong kimawl ngei ve, tai nei pi ni, bawl ni na sui ngei khat hi ve ci ciang a. Ken ka gen ciang a, tua pen kuamah pau nawn lo. Bang hiam cih leh, en lukudai tua ka sa gu de. Ngate, ai ciang kua pau nawn lo. Tuni na ci, ni ci dam na, cin ci do te ta maturity ci, ci pen bel. Tuni na, tuni na hi taka ka lei bang hi leh. Ka lei kha sikin sawmna, lengto suan ci pen bel tua pen. Hakuat tampi tak om hi. Tuni na i sil, i cilto ngiatngiat. Ka lei khatna, nihna, thumna ci-a i sikto ngiatngiat tua pen maturity pen a tui campi khat hi ci i phawk ding deih hi hang. Tua i thumna, accountability. Hih pen responsibility to someone ci mawk ai ve. Job Lai Siangtho a lian 22, neu 21na sungah, Job aw, tu-in Pasian tawh kilem inla amah gal bawl nawn kei in ci ai ve. Job aw, tu-in ah Pasian tawh kilem inla amah gal bawl nawn kei in ci. Pasian le Job kikal sungah amau accountability hi nawn lo mawk ai ve. A kizopna uh. Ahi hangin tuni-in ah Lai Siangtho sungah Job aw, Pasian tawh kilem inla amah gal bawl nawn kei in ci. James a lian 3 a neu 1na sungah en leng, Jakob a lian 3 a neu 1na sungah, midangte tawh, midangte tungah a hilh eite pen ci, Paul in maw, midangte sangin a khauhzaw in thukhenna, mate, thuak ding, thukhenna ngah ding hi hang ci. Tua ahih manin note tampi sia na suak nuam kei un ci. Note tampi sia na suak nuam kei un ci. Tuni na sia ki-ut mahmah hi ve sia. Sia cih a deih pen khat nen gen ngai ve. Sia i cih pen bel ei a ding na i theih loh hong hilh khat pen sia hi ci kei a deih pen tam na cian hi ve. Ei i theih loh khat hong hilhsak, hong hilh pen i sia hi ci. Hih Jakob sungah gen ciangin ah, tua sia i cih pen, sia na tam, sia na ut khol kei un ci. Bang hang ci leh, sia i cihte i taung ut lei a kithei lo kha mate. Ahi hang ki-ut mahmah. Naupangte kidong, na gol ciang bang ut nei a ci, galkap bu ci. Galkap bawk thum ut ing ci. A tua lian bek en mah a naupangte amau muh linlian pen galkap bawk thumte pen nak nidang lai lian mahmah khin ai ciang maw. Galkap bawk thum ut e ci, ci ciang. Tua le galkap bawk thum a ngah nadingin ah a training, a tentan kal ah bang a ciang haksatna thuak cih kitelpih nawn lo. Tuni sia nu sia pa ki-ut ai ve. Ahi hang tua sia i responsibility, pate, bang hiam, ama i taung utte bang hiam, ama i sep ding teng bang hiam cih pen kitel lo zia le ca tuni na ki-ut dih zia. Nung in ah internet sungah bang om hiam cih leh, doctorate, PhD buaite pil maw, lai sim maw, lai siam maw cih tam mahmah. Tua sung kei tungtanna sungah tuni in ah nidang lai bang hang i kiam cih leh, ei Zomite na bang hang in ah hih doctorate degree ki-ut tungsak hiam cih a ngei kai ve. Bang hang hiam cih leh i sungah bangmah emptiness a om loh ciangin, hih ka min mai hi suang pongmawk leng mite na thupi sak kha ding cih kingaihsun tai dawh tua kiteih ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah a thu a kideih pongmawk ahi a, tua i suan khit ciangin ah tua tawh kilevel a kikim in ah i hopsawnna ahih kei leh i piakkhiat kikna i hi zo hiam? Tua pen ngaihsut huai sa mahmah kai ve. Nidang in ah 2004 kum a Timit man a ciah ciang a sangsia kum 2 lang hong a sem. Khat veivei i mai zo mai ve, bang hiam cih leh, lawmte in ah niangtui sai pai in ah, ei pen bel sang man kei khat koi tung tawh ci-in ah niangtui sai pai in ah, koi di bo ci ip sung pan sum tho zo kei le hang. Hi khualkhual nop lo lua tua zong. Tua hi ciang a tua bang dan ahih leh tua tawh kilevel in, kituak in, kituak in, i nuntakna sungah zong khopkhiatna ahih kei leh sepkhiatna hi zo le hoih ding hi cih ngaihsun mahmah kai ve. Tua tuni in ah i gam sung hi ta leh i nuntakna sungah, dena Paul in a gen pan Jakob sungah, James sungah, Sia na tam ut kei un ci. Bang hiam cih leh tua sianu siapa i nuntakna sungah a sep ding a tavuan lei-a teng a muh ciangin ah na tam ut, na tam ut dah un a kici ahi ve. 1980 kum in ah Reagan, Ronald Reagan, mate American te tapa dai pan bang gen hiam cih leh, amah i State Nation Address bang gen hiam cih leh, We need rebirth of American tradition of leadership ci hi. Bang hiam cih leh amah i leadership lak mah ciangciang sungah mite nuntakna sung pen nawngkaisak ahih ciangin ah, tua hi ta i gam sungah rebirth, suak kik ding hi hang, piangthak kik ding hi hang. Hih ei leadership sai in ah hih kik bawl kik ding cih aman ama i speech na khat na gen hi. Bang hiam cih leh mite nuntakna i ci ngaihsut ciangin ah a kumpite uh le mipite le ai zong ah accountability na hi nawn lo. Tua ciangin ah tampi tak a ngaihsut ciangin ah tu in ah i gam sungah hih leadership kisai pen en rebirth bawl kik ding hi hang cih ama i cong hi chat na hi ziau hi. Tua tuni in a nuntakna sungah smart a kicihna sungah nang in ah i nuntakna sungah constructor a lamte ut zaw maw, ahih kei leh destructor a susiate ut zaw maw? Minam nih kiom mawk ahi veng in ah, a lam nu a lam pa. Mate, khupite bang ni lam bua sep lai, a lam den ai lam ding hong lam den. Ai ang pawlkhatte, ko Tonzang lamte bang khial tak kai ciang a lam sa ten suse pahpah hi se kai. Tua pen destructor mate. En, palakate lam lam kei na, a Tonzang mi khial tak teng in a suse den kei. Tua pen destructor. Tua nuntakna sungah tu in a Christian maturity i cih ciangin, ahih kei leh accountability cih na nuntakna sungah tuni in ah ei pen, kei nu kei pa pen ka tapidaw nuntakna sungah constructor maw, ahih kei leh destructor maw cih i kidot ding tua zong te hi hang. Tua leh lina, restoration. A omsa khat pen i ngah kik nai maw, kai ve, a omsa khat pen. Restore unto me the joy of your salvation. Topa, ka ngah ngei, nong piak ngeisa salvation, lungdam mahmahna pen tunin hong pia kik o, ci David kumpipa a cih tua maw, kai ve. The joy of salvation, your salvation. I nuntakna sung kingaihsun leng, i lungzawi khawng ahih ciang i kei leh ngaihsun kik leng, Pasian hong piaksa tua lungdamna pen hong taisan lo a, en a taisan hi. La sungah, Pasian tawh ka kigamlat ciangin ka lungleng duaiduai pahpah ci mawk ahi ve. Mate, Pasian tawh i gamlat ciangin i lungleng duaiduai, bang lo teng ngaihsun khan ah i lungleng duaiduai pahpah hi. Restoration, pian le yah si cian ci dia i ngah kikna mate. Joel Lai Siangtho a lian 2 a neu 25 sungah bang gen hiam cih leh, I will restore to you the year of the locust had eaten. Locust, kauphete in neksak khempeuh pen tu kum in ah hong loh kik ding hi. Hong pia kik ding hi. Hong ngah kiksak ding hi ci. Nidang lai in ah ka pa in ah gawbi cing mahmah in ka khua ah. In ka lo zong hoih mahmah, cing kawm in ken lo nang ka pa in gawbi cing in ah, Tonzang ah gawbi saya kikuang sia sia in gawbi. Gawbi lo i kang lo i san cing ka ko ah min khat kai lo ah Tonzang maw. Zan ni a lasate khai pi le, khawng sia lasa in ah, naingan do, naingan co po gu su ci nia cin ah, zat ko ma ya su do. Ya ne ne. Zat ko do zong min thang le le ci, ko ma ko. In gawbi tawh ko zong, tui tawh ma pa ko khan pa le ko pen a min thang kai ua. Nga hu zong nei, gawbi zong. Lel dia, no ani lel di mahmah kha dei ve. No ani lel di mahmah kha dei ve. Ai an tua lai a, na sia dia lai ve. Zikuat pia yom zo lo, kizeh dei ve, Tonzang zikuat sa mo. Ko kai le Tonzang pa ko khan pa te, kizeh dei ve. Tua pen khat veivei Kau pen neksak kei leh, bui mawi kei leh, lungno maw, hong neksak cianga, tua kum a dingin ah, ankam pen Tonzang pa ankam lo ne kha lo hi phial maw koi hi. Zingkua sung om zong lo. A om leh om kiau, om lo kiau cih zang ta ta hi na. A cing mahmah pen Coke le tui tomate hi na. Tua mana tuni-in ah i nuntakna sungah locust kici kauphe nam khat in, mate, i cidamna, i lungnopna, lawmte tawh nop i sak liailiai kim lai cih khawng pen hong petsak, hong busak thei zel cih tua ding. Tua mana tuni-in ah Topa aw, tua pen ka nuntakna sungah tua nopna pen pia kik in a cih tua hi. God knows about your pain of the past. Pasian in ah na beisa hun sunga na haksatna, bangci dia, na lungkhamna khempeuh Pasian in ah hong thei hi. God knows about those wasted dreams and hopes. Na sun mangte, na zan mangte le na ngaihsutna lametna khempeuh teng, a bei mang teng tuni-in ah Pasian thei hi ci. God know about your investment. Topa in ah na piakkhiatna, mate, Pasian nasemte na piakkhiatna, Topa min tawh mission nasepnate na hihna khempeuh tuni-in Pasian thei hi ci. Pasian tuni-in bang ci hiam cih leh, I will restore. Ken tuni-in ah tua khempeuh pen tuni-in ah kong restore kik ding hi. Kong guang kik ding hi, kong pia kik ding hi ci. Khat veve broken thei mah hi maw nuntaknate. Khat le khat i kilawmtatna cih khawng, tua ciang i nuntakna sung khat le i kiholimna cih khawng broken thei peuh mah hi ve. Tua ciang ah i nuntakna sungah Pasian na tua investment, Pasian min tawh ka piaknate a piak mah pia lo ai tam mate, Topa min tawh ka vawh kha cihte tuni-in ah ko thei mahmah lo a cih khawng. Tua ciang ah beisa hun sunga, mate, i lungsim gimna, i khatemnate, i hong mian lohnate khempeuh pen Pasian thei hi. Ahi zong tuni-in ah Pasian tua khempeuh keiman kong pia kik ding hi ci. Tuni-in tua bang hi leh i um hiam? Pasian na i nuntakna sungah i hong mi muh, i song muh teng, i gualletna khempeuh teng, cidamna maw, i lawhcin lohna maw, i gualletna khempeuh tuni-in Pasian na tua teng khempeuh hong dim kik ning hi, hong restore kik ning hi cih leh tuni-in i um hiam cih tua dong bang hiam? The losses of the many years can be converted into a moment of time. En sum tampi tak thalawh kei, kum 5, kum 6 bang thalawh, kum 10 bang thalawh kei. Tua khempeuh teng khat vei na supna hong piang hi. Ahi hang tuni-in ah Pasian tua supna, dal tul bang kei, dal za bang khempeuh teng tuni-in ah Pasian ah a time of moment. Pasian tuni-in ah thakhat thu in hun khat sung leltakin minute pai second pai in Pasian tua pen hong dim thei hi cih pen tuni-in ah Pasian a restoration pen i up ding thupi ding hi cih tua gen nuam hi hang. Bang hang pen Peter zu Peter in ah zan tawntung Galilee tuipi ah ngen tawh nga khuh den kei. Tua tawh kisai in ah nungzuite in ah tua Galilee tuipi pen a cih pen amau nak lot ngah lua hi ve. Hua mun tengah nga tu bang hun in ah pai in ah ngen va khuh leng nga tuate om thei a, tua teng va khuh leng om thei a cih pen amau tel lua. Zan tawntung Peter zu in ah nga khuh den kei pen nga khat zong ngah loh ciangin Jesu Khazih pai in ah, Peter aw, na ngen hua lamah thuk pah in. Mate. Zenet le Yaruk. Tui thukna va khesuk sin aw a cih ciang Pasian kammal a man ciangin nga tampi tak 120 te. Maw zai ta. Man hi cih tua Lai Siangtho zum uh hi a. Tua tuni-in ah i nuntakna sung ngaihsun leng, beisa hun sungah zan tawntung a mat kilkel lo, mate, a nai tampi zan a mat kilkel lo nga pen minute pai second pai a Pasian na Jesu Khazih tu i kan pai siau thei. I nuntakna sungah tua bang dan tampi tak om thei le tuni-in ah i nuntakna sungah i hong mi muh loh teng, mate, i nuntakna sungah i lawhsapna teng, sum le pai lamsang mawi kei leh, i nuntakna sungah thungetna i ngah lohna mawi kei leh, i lawhcin loh i ngaihsutna sungah, i liamma dan a a dam thei lo na khenkhat teng pen tuni in ah Pasian in ah thakhat thu a hong dam thei hi, sak thei hi ci. Tuni ngaihsut ding thupi ding hi ci tua gen nuam hi hang. Pia cia dawtet ta, Asas. Tung in ah Lenten season kipat ding in ah Asas Wednesday mate, ni thum ni a kipan. Tua kipan pen Thawhkik Nipi dong pen bangci dih a, i nuntakna pen lametna bei, pia tawh kibang ahi ve, vui tawh kibang. Tua banga i nuntakna sungah pia cia dawtet ta, beisa hun sungah i neihna panin ah Pasian tuni in ah a lamdang tak thupha pia dingin ah, tuni dia, tuni a dingin ah ni hoih ni pha le tuni a thupha ngah ni suak ding a, zing ciang a ding Pasian a ding minthanna suak dingin ci phawk ding hi hang. Halleluiah. Tua le ngana, ngana ci pen maitam maw? Nong thei mawk teh. Thing in ah smart, a tawpna thing in ah teamwork. Efesa lian 6 a neu 16na sungah pumpi, eite pen pumpi khat sunga nate hi ci mate. I sam om ding, mit om ding, i lu om ding, tua ciang ah i nak om ding, bil om ding, khe om ding, khut om ding, tua teng khempeuh a kigawm nei nuai ciangin pumpi khat suak thei hi ci. Tua thei hi. Tua pen ama i context mah thei ding thupi. Tua tuni in teamwork tawh kisai in ah, khatvei lai in ah bawlung team manager ci ni maw? Tua pan bang gen ngiam cih leh, bawlung siampa khat pen i ngah nading in ah baih mahmah hi ci. Ngen na Japan te bang zong hua ta va kimawl kawikawi ci leng mate tua. Nauka nute ci mai ni maw? Te bang tam thei lo king in ah. Va la zang man na ke le koi tan va la in ah va kimawl ziau. Bawlung siampa khat pen va la in ah i sap ziau pen baih hi ci. Ahi hangin ah amau team sungah naingan taka kimawl ciang tua teamwork pen tawh pen haksa penpen ci ahi ve. Team manager pan a genna maw, interview ahi na maw. Tua zong hi mai ve nuntakna sungah. Khat kia lak ziau ding pen baih napi in ah khat le khat teamwork mate. Gentehna i teng khat kia kithuah ding le kithutuak bilbel ding ve. Mate khat kia kithuah le piatana le ve. Kei ko le pai in khawl ziau in tua ciang pen le kang in ah, tua lam hong hi ziau. Mate palik ngen mang zang in ah, synagogue ci kong hi lam hong tawn ziau ding ci khawng. Ei thu i lai ve hi na. Ahi hang a hih teamwork ci ciang ah i vekpi in ah i pai khop mei muai ding ciang tawh pen bel thuah ding haksa mahmah hi ci. Teamwork i cih ciangin ah together. Teamwork a cih nopna bang hiam cih leh sharing common idea. Mate. Balance lai ta mawk ahi ve. Teamwork i neih leh mate. Kei hat tang ei cih, kei bil tang ei, kei sum hau tang ei cih bang dan a kitang leng hi nawn lo. Tua hih teamwork mi 50 pha le 50 te i zat theih ding penpen bang hiam cih a balance khat ahih kei leh mi tung mi mian cin khat zong ding tua pen teamwork hong pai kei pan ding. Honey bees. Mate. Honey kilawh simsian na lawmte ciam i phawk kai ve. Ei mite gamdang tung ta tun ciang a lawmte zong a keu ciang honey, honey cin keu kei sam ei ciang a tua leh a lawmpan zong a lawmnu kiang a bang ci ta. Honey a cih vel leh lawmnu in a zi kei ta zong in a khuaizu la kei ci sak maw. Khuaizu va zong kei ci na. Hih teamwork kisai in a honey bees. Ate. Khuai kei tangthu tawm khat. Nidang lai na masa lon lai na tua Simai. Khonamai khuai a. Leilai i pai ngei e. Khuai mate pia. Pia giha om zen ahi ve. Leilai i cite na va pai kei na ven kei. Khuai kikhawi dan mate. Khuaite thu ahi ci ngaihsun lehang. Tua hi ei lam bang a ci lehang khuakhal ciang tak mahmah se ahi ve. April, March, April kha ciang tak mahmah tai. Bang ci leh nisa in singpak lopak teng, lopak lo sang kena. Singpak, a et pak teng teng lai na tua teng a, a uan mong teng mate, lai na tua a zu diu bawl tai ve. Tua leh khuaite pen hi ci ngaihsun leng lum huahua kei mawk ahi ve. Mate. Lum huahua kei. Tua pen hi ci leng a lum huahua teng pen inn ah ci ve. Pawlkhatte inn ngak in a ya a kha, a kha sa pu ci ve kha pen leng hi lo maw. A kha kilopsak in tua pen Hi ngai le, hi ci ngai le, lunghaw a mai ve, tru, ci, mawtaw ging bang kibang kei ve. Tua pen bang a deihna hiam cih tua pen, khua lum mahmah a tai ciang a zute a tak khel lo ding. A zute tui a suah lo ding mate. 10 degree bang votsak zo ci mawk ai tua in a air condition. Aircon na piai mawk ai ve a lamdang dan mate tua khuaite na. A kha pen a lunghuahua teng pen in a amau tua a sunga a zu teng pen tui suak in hi, sa lo tui suak in a nuai kiat lo nading a amau a votsak hi zen ai ve. A lunghuahua hi zen ai ve. Degree 10 bang votsak zo ci ding hi maw, lamdang mahmah ve. Tua ciang pawlkhat pen an va zong cin tuang tungin tua bang dan a amau lei pat kei cin mawk ai ve. Teamwork. Tuate kipet suk kipet to se lo. No. An zong zong, an zong zong na tun ciang a, kei an zong hi vial ngei kei vai kuan cin. Kipasak se lo mate. Lawmte a tut phunga khana zap zap e tua zong na se mai mawk ai. Teamwork kilaksak mahmah ai ve. Na leng mu zong kisam mate. Tua le tuni na team, TEAM, cih ciang na together, everyone achieve more. Mate, together, everyone achieve more. Nehemiah in a, a kicim kulhpi pen ni 52 in ciang zo hi ci. Tua pen teamwork ai ve, leadership training ka cia tua pen ki en hamtang ai ve. Ni 52 ni sung in a, a kulh kongpi uh cim teng Nehemiah in a, ciang khin hi tua pen teamwork. Tua tu in a individual win trophy. Khat kia tang bang a i len ciang tua pen bel i letsong a pen trophy mate, pahtawina tua i trophy te mate, tua bek kingah bek hi ci. Tua le teamwork, teamwork, team win championship. Pharma su ya le, ai kei le, mate. Tua dan ai, tuni na nuntakna sung en leng trophy sangin a pharma su koi in kuan dei zo di a. Zani zong kimawl kei, khangnote kimawl nang pian na tua pen khat veivei, khat kia tangtai na tam khol a hiang teamwork mate li le nga ci bang, ko papi teng bang kha nuai kan sakin ci bang khong e hi na tua bang teamwork ci khong e. Team li kibawlna tua team te khat i ngah le zong i vekpi a a kipawl i pah le mate. Hi na teamwork na thupi mahmah hi ci. I ciapteh in tei hi hang. Tunin zong ei ZCF pawlpi teng pen tali the si, tali the tau. Mate. Gunkuang bang tuang hi leng ei man gunkuang tunga tuang ciatciat hi ve hi na. Tua ciangah tui zong gun khawm le mu zong kikhal tui zong a dawn khawm ciatciat hi ve maw. Alma ka se le mate. Dawn khawm ciatciat. Tali the si, tali the tau. Mate tua i man tui nai nuntakna sung tua teamwork tua i pai liailiai ding pen. I dangtak zong kibang kha ding hi ko tua i. Teamwork mate gunkuang tung tuang khawm kai ci i muh zong kibang kha ding. Tua ciang i duh zong kibang kha ding. Tua mah tuna teamwork cih pen mangngilh lo i ka suan dei hiang. Tua tuna how to become smart Christian. A smart Christian. Tua bang na smart Christian i suah nading tuna a masa spirituality, i kha nuntakna. Tua ciang na zin cin tua tetta i picinna. Mate. Tua ciang na accountability. Tua ciang na a lina restoration. A ngana bang hiam cih teamwork i neih ding pen thupi hi cih tuni na gen nuam hi hang. I tan ciat Topa'n thupha pia ciat ta hen. Amen.